Merhaba sevgili dostlar, yeni bir haftaya başlıyoruz. Bu hafta pazartesi günü, Mart'ın son günleri artık. Mart ayının son haftasında bir tutulmayla başlıyoruz haftaya. Pazartesi günü bir ay tutulması var. Ay tutulması videosu var kanalımda. İzlemeyen arkadaşlar burçlara etkilerini oradan izlesinler. Mart'ın son haftası olaylı bir hafta arkadaşlar. Her doğum haritası mutlaka etki alacaktır ama eğer ki tam olarak etki alıyorsanız hayatınızda bir dönüşüm yaşıyorsunuz. Elbette ki bir dönüşüm zamanındayız. Çünkü pazartesi günü ve Nisan ayında da bir tutulma var. Ve bu hafta o Nisan ayının tutulma enerjileri, bazılarına çok büyük fırsatlar, gerçekten büyük şanslar getirecek bir Nisan gelecek ve o dönüşümler tutulmaların bize etkisiyle aktif olacak. Çünkü tutulmaların çok güçlü bir etkisi vardır. Kadersel deriz ve bazen o olmazsa yaşayamam, bu olmazsa ben ne yaparım, vay işten çıkarsam şöyle olur ya da terk edilirsem benim hayatım nasıl olur gibi kendimize böyle yüklemeler yaparız. Oysa ki işte tutulma o yapamam, olamaz, nasıl olur? Bizim bilinçaltında kodladığımız ve kopmak, ayrılmak istemediğimiz durumlara karşı bir kadersel etki oluşturur ve o etki çalışır. Oysa ki bir yenilik için, bir dönüşüm için bir şey yapılması gerekiyor. Ve bazen biz bunu hiç istemeyiz. Hatta öyle ki istemesek de yaşarız. Hayat, koşullar, gelişen olaylar, konular bizi bu alana iter adeta. Mesela Plüto etkisi gibi düşünün ki şu an Plüto bir dönüşüm döngüsü içinde Kova burcunda. Aslında bu tutulmanın Plüto'yla olumlu bağlantısı var. Hani ben geçen gün bir story attım. Short videosu olarak da paylaşmıştım. Bu tutulmadan evet toplumsal olarak önemli etkileri var ama bireysel anlamda bazılarımıza gerçekten önemli kapılar açacak. İşte kapılar o şekilde açılıyor. Bizi önce üzüyor. Aslında bu bir göreceli bir şey yani belki de başkaları bunun için sevinecek bile ve sonrasında da kader bizi başka yönlere götürmek için yeni fırsatlar getiriyor. Evet, bunu açıkladıktan sonra arkadaşlar bu hafta önemli bir döngüdeyiz ve 25 Mart haftasında bu tutulma aynı zamanda Terazi burcunda dolunayla burçlara neler getirecek? Öncelikle şunu hatırlatalım. Terazi burçları başta olmak üzere en önemli döngüde sizsiniz. Tabii Koç, Oğlak ve Yengeç burçları. Çok önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Özellikle bu burçların ilk 10 gününde doğmuşsanız ve doğum haritalarında yine öncü gruplarda ilk 10 derece güneşi, yükseleni ya da herhangi bir özel gezegeni varsa kesinlikle etki alıyorsunuz. Çünkü bu tutulmanın yönetici gezegeni Venüs ve özellikle mesela Venüs, Mars, Güneş'in etki aldığı yerler, işte Güneş'in açı yaptığı yerler doğum haritasına bağlı olmak üzere bir kapı kapatabilir ama büyük de fırsatlar getirecek. Şimdi efendim bu hafta burçlarımız neler bekliyor? Hemen başlayalım mı? Sevgili koçlar, 25 ve 31 Mart haftasındayız. Ve bu hafta tam karşıt alanınızda pazartesi günü bir dolunayla, üstelik bir tutulmayla başlıyoruz. Haftaya ve hafta boyunca ilişkileriniz gündeminizde olacak. Birçok koç için benzer durumlar olacak çünkü pazartesi ve salı günü. Hem ikili ilişkiler, ortaklıklar, buna benzer konulardaki gelişmeler söz konusu olabilir. Doğum haritanızın aldığı etkiye göre ama yönetici gezegeniniz Mars artık Balık burcunda ve Venüs'le Satürn'le birlikte ilerliyorlar. Duygusal anlamda kendinize alan tanıyın, zaman tanıyın, karamsarlıktan uzak durun. Olaylar ya da gündemine gelen konular bazen göründüğün gibi olmayabiliyor. Özellikle de pazartesi ve salı günü işte buna benzer konular ve birçok konuda da belki de karar vermek doğru olmayabilir. Bir ilişkisi olan koçsanız
evlilikle ilgili bir durumunuz varsa, 5 derecelerde özellikle tabii eğer bir yerleşiminiz varsa bu tutulmadan ve pazartesi, salı günü aslında haftaya yayacak bu enerjiden etki alacaksınız. Bir dava, sonuçlanması gereken bir parasal konu. Özellikle de mesela kariyerle ilgili bir mesleki durum vardır, bir hukuki süreç veya mesela ortaklıklarla ilgili bir sorun olabilir veya bu alanda bir gelişme bekliyorsunuz. Maddi açıdan bu daha çok gündemde olacak. Çünkü haftanın ortasında çarşamba, perşembe, cuma günü de aslında burada güçlü bir etki var. Finansal konular gündeminizde olacak. Yani bir parayla ilgili konu, bir yatırım, yatırımı yönetmek ya da mevcut konularda mesela ödeme veya sigorta, resmi kurumlarla evraklı işler gündeminizde olacak. Para alışverişleri ama daha çok paylaşılan paralar veya buna benzer konular gündeminizde olacak haftanın boyunca. Ve hemen şunu hatırlatmak istiyorum. Bu haftanın bize olumlu yarayacak günleri de var. Uranüs'ün Venüs'le bir seksili var. Bu sürpriz gelişen konulardır. İlişkide, maddi konuda, estetikle ilgili, güzellikle ilgili konularda ve aynı şekilde yine bu 3 gün içerisinde Ay-Venüs üçgenimiz de devrede olacak. Yani haftanın ortasından sonra biraz daha rahat bir akış, daha rahat bir enerji ve haftanın sonundan itibaren bu hafta koçlar biraz böyle daha rahat bir enerji altına giriyorlar. Gezmek, seyahat etmek, bilmedikleri bir şeyi araştırmak, bilhassa hukuki süreçlerden bahsettim. Bununla ilgili belge, evrak vesaire, bir düşünce, fikir gibi konular olabilir. Ve bazı koçlar aslında hayatlarının kararlarını veriyorlar. Özellikle terazi burcundaki bu ilişkiler evindeki tutulma ve dolunay bu hafta sizin bu anlamda oldukça enerji harcayacağınızı gösteriyor. Elbette ki bu doğum tarihinize, yaşınıza veya yaşamınızın hangi periyodunda yaşıyorsanız buna binaen konular getirecektir. Ve hafta sonu geziyorsunuz, evet. Yurt dışı planları olabilir, kısa bir hafta sonu tatili olabilir ve ufkunuzu açacak çok güzel bir takım fikir ve düşünceler de cumartesi pazar günü özellikle gelebilir. Üstelik hem ilişkilerinizi ve evet ilişkilerinizi destekleyen bir hafta sonu olacak. Gayet keyifli geçebilir. Bir de hafta sonunda uzak yerlere belki bazı seyahatleri yani uzun vadede planlayabilirsiniz. Evet, Mart ayını böyle kapatıyoruz ama Nisan ayı sizin için çok sürprizli geliyor. Boğalar ve yükselen burcu boğa olan sevgili dostlar 25 ve 31 Mart haftası. Evet, haftaya bir dolunay ve tutulmayla başlıyoruz. Pazartesi, salı günü özellikle günlük rutinlerinizde yoğun gözüküyorsunuz. Tabii dolunay da burada gerçekleşeceği için özellikle biraz gergin enerjileri mutlaka olabilir. İşte sağlıkla ilgili konular. Birçok boğa bu arada hani daha tedbirli, daha temkinli ilerliyor. Bunu biliyorum. Ama bu dolunayın eğer derece olarak tabii etki alıyorsanız günlük hayatınızda bir takım yenilikler yapmanızı işaret ediyor. Yani bazı durumları mesela alışkanlıkları bırakmak, yeni bir alışkanlığa yer açmak diyelim. Çoğunda mesela şöyle çalışacak, sağlıkla ilgili olacak. Birçok boğa beslenme alışkanlığını gayet de güzel değiştirebilirler. Çünkü yeni bir zamana giriyoruz sevgili boğalar. Bu yenilikleri hayatınıza katmak için bir şeyleri eksiltmek gerekebilir. İşte buradan başlayabilirsiniz. Bazıları iş hayatında. Çalışan boğalar, çalışma koşullarında yenilikler, değişimler, belki de artık üzerinde çalıştıkları ya da birlikte çalıştıkları ekiplerle böyle bir durum yaşayacak. İşte yanında çalışanlarla ilgili böyle bir durum yaşayabilir. Hani böyle ayrılıklar da olabilir. Ama bunun gitmesi gerekiyordur. Çünkü yerine yenisi gelecektir. Böyle değerlendirebiliriz. Haftanın ilk 2 günü sağlık, iş düzeni, günlük hayatı ve bazı boğaların belki evcil hayvanları da bu alanı aslına bakarsanız giriyor. Ve birçok boğanın şöyle de bir durum olacak. Çünkü Mars, Venüs, Satürn hepsi balık burcunda sosyal çevreleri, arkadaşları, onlarla olan bağları, oradaki ilişkileri de yönetecek bazı boğalar. Çünkü bu alanlarda hareketlenecek. Haftanın ortasında boğalar ilişkileriniz devrede.
Çarşamba, Perşembe, Cuma günü tam karşıt evinizden geçen ay buralarda bir rezive yapacaksınız diyebiliriz. İlişkileriniz, birlikte bir şeyler yaptığınız insanlar, bazılarının aşk hayatı, bazılarının evlilikleri ama projeler üzerinde olacağını daha çok düşünüyorum. Yeni bir iş planı, yeni bir anlaşma, geleceğe yönelik yeni bir düzen mesela bazı boğalar getirebilir. İşte eşleriyle olur, ortaklarıyla olur. Bazı yeni anlaşmalar yapabilirsiniz. Unutmayın ki çok önemli, verimli, şanslı bir dönemden geçiyorsunuz. İhmal etmek, atalete düşmek burada bir şeyleri, bazı fırsatları kaçırmanıza neden olabilir efendim. Üstelik de bu 3 gün sürprizli de bir 3 gün. Gerçekten Venüs'ün Uranüs'le harika bir açısı var. Beklemediğiniz yönde güzel gelişmeler, iş teklifleri, beraber ortak projeler, eşinizden veya sevgilinizden güzel haberler gelebilir. Çünkü aynı zamanda Ay Venüs'te de üçgen yapacakmış. Yani aslında bu haftanın ortası boğalar için çok verimli geçebilir açıkçası. Hafta sonuna geldiğimizde ise evet, hafta sonu yani cuma akşamından başlıyor bu süreç. Cumartesi, pazar. Boğa burçları finansal konularında çözümlenmesi gereken ya da yeni bir plan, ödeme planı, takvim oluşturmanız gerekebilir. Buraları düzenleyebilirsiniz. Aile içine benzer, aile içindeki konular gündeminizde gelebilir veya yeni ödeme kaynakları, fırsatları getirebilir sevgili boğalar. Harika bir hafta diliyorum. Hoşçakalın. İkizler ve yükselen burcu ikizler olan sevgili dostlar. 25-31 Mart haftası size verimli gelecek. Öncelikle biraz fark etmekle işe başlayın lütfen. Çünkü pazartesi günü bir dolunay var ve hava elementinde ve tabii ki size destek olacak. Yani sizin menfaatiniz için çalışacak. Size uyumlu bir gökyüzü var gökyüzünde. Öncelikle kendi yeteneklerini diyelim, becerilerini, sanatsal faaliyetlerini, belki o alandaki algıları diyelim, genişletecek, daha vizyon katacak bir durum. Ya da bu alanda bir şeyleri fark etmek ki şimdi anlatacağım ve yeni bir yol çizmek için finansal, kariyer anlamında çok önemli gelişmeleri getirebilir. Şu anda çünkü Venüs Satürn'le birlikte ve kariyer evinizde ve yıl boyu da zaten Satürn orada ama önemli açılımlar getirebilir. Evet, kariyerinde sürekli bir şeylere takılan, zorlanan bir süreç yaşıyorsunuz ikizler burçları. Ama burada önemli kalıcı noktalar da var. Mesela bu hafta pazartesi, salı günü yönetici gezegeniniz Merkür Koç burcunda ve sosyal çevrenizden gelebilecek yeni tanışma da olabilir bu arada ya da sosyal çevrenizde aktif olduğunuz bir zaman dilimindesiniz. Bu haftayı mesela böyle kullanın. Çünkü orada yeni bir proje, herhangi bir kişiden duyacağınız bir kelime veya başkalarının tecrübelerinden faydalanma sizin ufkunuzu açacak şekilde çalışacaktır. Sosyal projeleri, davetleri, etkinlikleri kaçırmayın. Elinizden geldiğince katılın. Çünkü sizin sosyalleşmeniz demek yaşamınızda özellikle bu hem ilişkiler hem kariyer anlamınızda önemli gelişmeleri ya da böyle fikirleri getirebilir. Bazı ikizlerin ilişkileri bitebilir bu arada. Aşk hayatı ile ilgili konuşuyoruz tabii ki. Çünkü burada bir tutulma var. Ancak dediğim gibi sizin sosyalleşmeniz demek hem bilinç altınızı hem bilinç dışınızı önemli ölçüde bir aydınlanma getireceğini söyleyebilirim. Sevgili ikizler, çarşamba, perşembe ve cuma günü ise sizin için birazcık daha böyle günlük rutinler devreye girecek. Çok çalışabilirsiniz bu hafta, bu 3 gün. Aynı zamanda bu hafta sürpriz bir açımız var. Tam da bugünlerde Uranüs Venüs şanslı bir açıda olacak. Cuma günü Ay Venüs üçgenimiz de var. Günlük rutinleriniz, hayatınızdaki fazlalıklar diyelim ya da yerli yerinde yapmak istediğiniz şeyler için fırsatlar verebilir. Sağlık, iş hayatı, akrabalarınız ve bu alanı artık Mars'ımız çünkü bizim balık burcunda tam kariyer evinizde bir de Mars var tabii Satürn'le birlikte. Bir yenilik olma olasılığı doğabilir. Bir şeyleri değiştirme. Bilhassa bence hayatında tüm günlük rutinlerinde önemli bazı
Biraz zorlayabilir ama genelde yani uzun vadede baktığımızda çok gerekli bir zamandasınız. Bu 3 gün bu şekilde. Hafta sonu cumartesi pazara geldiğimizde ise sizin için biraz daha rahat. Aynı zamanda ilişkilerle ilgili bir hafta sonu yaşayacaksınız. Evinizde, aile birliği içerisinde ortak konular, eş veya partnerinizle olacak herhangi bir görüşme, ortaklı işler vesaire veya yeni bazı projeler artık konuşuyorsunuz. Çünkü kariyer evinizde bir Mars var, Satürn var. Tabii ki doğum haritanızın dereceleriyle ilgili. Ama bu dönemden en çok İkizler Burcu'nun ilk 10 günde doğanlar etki alabilir diyelim. Yine doğum haritasının etkilerine göre. Yani içe dönük farklı alanlarla ilgileneceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Nisan ise sizin için yepyeni kapılar, dış dünyaya açılan kapılarla geliyor. O yüzden tutulmayla eğer sert bir etki çalışırsa ki sanmıyorum. Bunun için lütfen yeniye yer açmayı unutmayın diyorum. Mutlu haftalar. Yengeçler, yükselen burcu yengeç olanlar, çok fazla yengeç burcunda yerleşimi olan sevgili dostlar. Mart'ın son haftası yani 25 ve 31 Mart. Gökyüzü tamamıyla sanki etrafınızda dönüyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Çünkü pazartesi günü yaşayacağımız terazi tutulması aynı zamanda tabii ki dolunay. Yaşamınızı adeta şöyle ortadan bölerek size böyle bir çizgi sanki koyuyor. Yeni bir devre başlıyor aslında öyle diyeyim. Yeni bir kapı açılıyor. Yeni bir sürece başlıyorsunuz. Ve bu sizin ailenizden, köklerinizden, inançlarınızdan, çocukluktan aldığınız tüm yüklerinizle ilgili alışkanlıklarımız, bilinçaltımızı etkileyecek. Aynı zamanda çok da hassas ve duygusal olacağınız bir zaman dilimi. Bilhassa da aile bağlarıyla ilgili gözüküyor. Ve onun dışında tabii kökleri ilgilendiren yerde böyle bir tutulma olması, öncü burçta bir de bir yer değişikliği, bir zaman değişikliği, geçmişe de çok gideceksiniz çünkü. Fiziksel olmayabilir bütün değişimler ama kendinizde çok büyük bir dönüşüm hissedebilirsiniz ve ailenizden destek alıyorsunuz. Ailenizdeki kadınlardan destek alıyorsunuz. Hiç ummadığınız bazı güzel gelişmeler de gelebilir bu tutulmanın etkileriyle beraber. Pazartesi, salı biraz aile, ev içindeki konular gündeminizde olurken çarşamba, perşembe, cuma çocuklarıyla olan ilişkileri veya sanatsal eğlenceye yönelik biraz daha keyif alacağınız bir iki buçuk gün olabilir. Çünkü cuma akşam saatlerinden sonra gece hatta ay yay burcuna geçecek. Aşk, eskiye duyduğunuz belki bazen özlemler diyelim gündeme gelebilir ve parayla ilgilenen eğer bir yengeçseniz finans da devreye giriyor. Bakın Uranüs, Venüs seksili var. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü için söylüyorum. Ekonomiyle ilgili konular, işte yatırımlar vesaire gibi gündemleriniz olma ihtimali var. Çocukları olanlar belki çocuklarından, sevgilisi veya ilişkisi olanlar onlarla ilgili konuları bu süreçte bu 2,5 günde devreye koyacaklar. Bu arada tabii ayın dolunay fazında olması ve tabii tutulma fazında olması duygusal olarak sizi etkileyeceği için böyle ani kararlar vermemenizi de burada tavsiye etmek istiyorum. Hafta sonuna geldiğimizde böyle bir şeylere hazırlıklar yapıyor gibisiniz. Belki bir seyahate, belki bir yeni bir döneme, çalışanlar belki çalıştıkları yerle ilgili bazı gelişmeler, günlük rutinleriniz çok güçlü yani. Hafta sonu tam bazıları böyle bazı ayıklamalar yapabilir, temizlik yapabilir. Günlük rutinlerinde kendileriyle, kişisel bakımlarıyla ilgilenecekler ama yoğun bir hafta sonu sevgili yengeçler sizi bekliyor. Ama süreç olarak, dönemsel olarak baktığımızda elbette ki çok yoğun bir süreçten geçiyorsunuz. Önemli kararlar, önemli dönüşümler sizi bekliyor. Nisan 1 dediğinde bu açılımları yaşamaya başlayacaksınız. Mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın efendim. Aslanlar, yükselen burcu aslan olan sevgili dostlar 25-31 Mart haftası çok sosyal bir haftadasınız. Evet, seyahatler sizi bekliyor. Girişimler sizi bekliyor. Oradaki gelişmeler sizi bekliyor. Pazartesi, salı. Pazartesi günü bir tutulma
ve dolunay günündeyiz. Size yarayan, size destek olan, birebir size etkisi aslında olmayan ama olumlu anlamda etkisi olan bir hafta ve dolunayla başlayacağız haftaya. Yakınlarınız, yakın çevrenizdeki insanlar, sevdikleriniz, kardeşleriniz, eğitim, öğrenim, bu alandaki gelişmeler, sosyal medya, ticari konular hepsi gündeminizde. Araçları da katalım. Bazıları araçları ile ilgili yenilikler de yapacak bazı aslan burçları. Ve haftanın ilk 2 günü bu şekilde geçerken hemen çarşamba gününden itibaren cuma akşam saatlerine kadar bu arada eviyle, yaşadığı yerle, ailesiyle bir şeyleri paylaşacak aslan burçları. Yeniliklerle ilgili bir bilgi olabilir bu. Evinin taşınması ya da benzer konuları düzenleyip planlamak, ebeveynler, onların mesela günlük rutinleri gibi konular sizin gündeminizde olacak. Bu arada Güneş tabii ki Koç burcunda olduğu için Merkürle birlikte bazı seyahatlere de götürecek aslan burçlarını. Eskiden gittikleri yerleri de tabii ki gidecekler ama uluslararası konular, yüksek öğrenim, akademik konular, hukuki süreçler gibi konular da özellikle bu alanda bu haftanın konuları arasında olacak bu arada. Ticaretle uğraşanlar için gayet verimli sonuçlar getirecek. Özellikle Nisan 1 dediğinde daha çok bunları göreceksiniz ama bu hafta bu alanda bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Evet ve haftanın ortası güzel Uranüs-Venüs seksilimiz var. Bu şanslıdır. Sürprizler getirir, paralar getirebilir. Güzel gelişmeler, güzel haberler de alabilirsiniz bu arada. Çünkü bunlar mesela bu hafta ben aslanlar için şunu söyleyebilirim. İşte yakınları, sosyal çevresi, çocukları, evi ve çocukları, aşkla ilgili konular, işte ilişkiler, özellikle hafta sonu ilişkiler devreye giriyor. Cumartesi, pazar. Evet, aşk hayatında şanslı burçlardan birisiniz. Hafta boyunca da sürecek aslına bakarsanız. Güzel gelişmeler, teklifler vesaire söz konusu olabilir. Özellikle hafta sonu en eğlenen, en keyifli geçirecek burç da sizsiniz. Tabii ki doğum haritasının aldığı etkilerle bunlar ölçülüyor. Ama genel olarak baktığımızda çalışan, mesleki konuda bir durumla iç içe olan eğer bir aslansanız mutlaka doğum haritanıza bakın. Özellikle kariyer, meslekle ilgili konularda çok verimli bir dönemden geçiyorsunuz ve bu haftadan itibaren lütfen buraları iyi düşünün, iyi planlayın çünkü gökyüzü gerçekten desteklemeye devam edecek sizi. Bu arada Mars Balık burcuna geçti. Satürn'le beraber yine hafta boyunca finansal konularda girişimler, yatırımlar, ödemeler veya o alanda bazen zorluklar yaşıyorsanız bir takım engelleri böyle aşmak için uğraşabilirsiniz. Sevgili aslan burçları, güzel bir hafta diliyorum. Lütfen Nisan ayına girdiğimiz gibi mesleki konularda hayati kararları almaya başlayacaksanız iyi değerlendirin ama bu hafta böyle keskin kararlar almayın. İyi bir hafta, hoşçakalın. Başak ve yükselen burcu Başak olan sevgili dostlar, 25 Mart haftası tabii tutulma haftası. Pazartesi günü bir tutulma ve dolunayla başlıyoruz haftaya. Tüm konu para. Finansal konular. Yani o kadar çok gündeminizde ki. Nereden beklersin? Eşinden, ayrıldığın ortamdan ya da bununla ilgili bir konu olabilir. Yeni bir düzen kuruyor olabilirsiniz ve bu tutulma hak edişlerle işte kendini uyumlamaya çalıştığın başka konularla da ilgili ve aynı zamanda finansal konular yani para bekliyor olabilirsin ya da burada bir sonuçlanma gelir. Bir hukuki süreçten de gelir biraz önce dediğim gibi işle ilgili konularla ilgili olabilir. Bazıları evlenecek bu arada. Belki de evleniyorlar, kredi vesaire gibi konular var. Ama pazartesi, salı günü finansal konular dolunayın da etkisiyle biraz gerginlik yaratabilir bu arada. Tutulma olduğu için bu hem dolunay hem tutulma sinir sistemimizi tabii biraz etkiler. Bu herkes için geçerli olan doğal bir şey. Efendim haftanın ortasında bakın sevgili Başaklar önce şunu hatırlatayım. Yönetici gezegeniniz Merkür bu hafta Koç burcunda ve oldukça iyi çalışıyor. Fakat Nisan ayı yani önümüzdeki bir dahaki haftaya girdiğimizde sizin yönetici gezegeniniz retro yapmaya başlayacak Koç burcunda.
Şimdi o yüzden bu hafta önemli. Planlar, girişimler, adımlar atmak için. Karar verdiğiniz bir konularda ama ani kararlar asla almayın. Özellikle yatırımlar, emlakla ilgili konular olabilir, aileyi ilgilendiren konular. Bunu hatırlatmak istiyorum. Bir doğum haritanıza baktırmanızı tavsiye ederim. Çünkü para günümüzde neredeyse her şeyin önüne geçmek üzere gibi duruyor. Ve devam ediyorum, hafta ortası güzel bir hafta ortası olacak. Sizin için sürpriz haberler alacaksınız. Çarşamba, Perşembe, Cuma akşam saatlerine kadar yakın çevrenizde olan ilişkileriniz. Şimdi bazı başakların ortaklı işleri, evlilik gibi konular, o alanlarda sıkıntı, takılma vesaire böyle sürtüşmeler, fikir ayrılıkları doğabilir. O yüzden bu 3 gün önemli, çözümsel bir 3 gün. Uranüs'ün Venüs'te güzel bir açısı var. Tabii ki bu alanı yönettiğine göre mesela bir maddi kaynak, herhangi bir yakınınızdan bir destek gelebilir. Seyahatler, girişimler vesaire araçlar ya da diyelim yine Başakların gündeminde, çünkü Ay Venüs üçgeni de var efendim. Hafta sonunda Başak burçları daha çok biraz önce dediğim gibi aslında biraz evi, ailesi, düzeni, oradaki yerleşimleri, oradaki günlük rutinleri mesela bir hızlı bir sirkülasyon içerisinde olabilir. Evinde bir hafta sonu geçirecek gözüküyor birçok Başak Burcu ya da evle ilgili, yaşam yerleriyle ilgili bazı görüşme, konuşma, fikir ayrılıkları ya da anlaşmalar getirebilir. Ama uzak yerlerden beklediğiniz para, bir mesela eğitimle ilgili beklediğiniz bir haber, başka bir ülkeden bir beklediğiniz haber, mesaj vesaire, bunlar için de altyapısının hazırlandığı bir hafta. Unutmayın, çünkü Nisan ayına girdiğimiz gibi şu bahsettiğim tüm konularda yepyeni kapılar açılacak sizlere. İyi bir hafta diliyorum. Hoşçakalın. Geldik haftanın en burcuna. Terazi burcu. Yükseleni ya da Terazi burcunun ilk 10 gününde doğmuşsanız, yani ilk 10 derecesinde herhangi bir stelyumu, başka gezegenleri, güneşi vesaire olan arkadaşlar, çok önemli bir süreçtesiniz ve pazartesi günü burcunuzda bir tutulma ve dolunay yaşanacak ve sizin için hayatın kapıları, bazılarımız için kapanıp tamamlanma olacak. Kendiyle ilgili önemli gelişmeler, farkındalıklar, uyanışlar yaşayacak bazı teraziler. Ama hayatın genel yapı taşlarını da ilgilendiren gelişmelere açık günlerdesiniz. Ve bu haftanın ilk 2 günü aslında tutulma enerjisiyle gergin, stresli olabilirsiniz. Bu çok doğal. Herkesi etkiler genellikle dolunay. Bu daha da güçlü bir enerji. Baş ağrısı mesela söz konusu olabilir, tansiyon vesaire olabilir diyorum. Sadece bunu söylüyorum, olursa diye, olacak diye bir şey yok. Yanlış anlamayın lütfen. Şimdi sevgili teraziler, bu haftanın tüm konuları aslında bu alanda dönerken haftanın ortasına geldiğimizde çarşamba, perşembe, cuma gününe kadar siz hayatınızı yeniden düzenlemek, yapılandırmak adına belki bir finansal konu, parasal konu, kendi yeteneklerinizi değerlendirme, kendi varoluş sebebinizle ilgili, bilinçle ilgili bir gelişme yaşayabilirsiniz. Çünkü sizin yönetici gezegeniniz Venüs'ün bu 3 gün içerisinde Uranüs-Venüs uyumu yaşayacağız. Yani şanslı bir açıda olacak. Sürprizler yaşayabilir bazı teraziler. Mesela finansal konudan gelir. Parayla ilgili mesela. Nereden gelir para? Beklemediği bir yerden olabilir. Yakınından, işinden, kardeşinden veya belki de banka veya ihtiyaçlarımızı giderdiğimiz diğer alanlardan olabilir. Ama finansal konular çarşamba, perşembe, cuma günü tamamıyla gündeminizde, alıp verme dengesi gündeminizde olacak. Ve dediğim gibi şanslı bir 3 gün ve cumartesi pazara baktığımızda ise oldukça sosyal, dışa dönük bir hafta sonundasınız. Aynı zamanda bakın, yönetici gezegeniniz Venüs, Satürn, Mars hepsi balık burcunda. Yani bu demek oluyor ki bazı teraziler belki bir sağlıkla ilgili gelişmeleri gündemine taşırken, bazıları mesleki konuda işle ve günlük hayatında bazı değişim, bir düzen gerektiren konuları ayarlayacaklar. Çünkü tutulmanın aslında çalışacağı
bu hafta gündemimize getireceği alan burası. Fakat günlük rutinleriniz içinde belki de bu bir akrabanız olacak. Belki sevdiğiniz birisi olacak ya da onlarla ilgilenmek durumunda olabilirsiniz. Çünkü hafta sonu o şekilde gösteriyor. Sevdiğiniz insanlarla görüşmek, onların talepleri, onların ihtiyaçları ya da belki siz öyle bir talepte bulunacaksınız. Sosyal, girişken, çok fazla birileri işi dışlı olduğunuz, hatta bazı seyahatler de yapacaksınız bu arada. Ticari konular da söz konusu olabilir sevgili terazi burçları. Evet, önemli etkiler alıyorsunuz. Çünkü birçok terazi ilişkiler yönünde dengeleri kurmaya çalışacak. Aslında bu söylemiş olduğum olay yani parayla ilgili olay. Mesela bir ortak iş, bir ortak proje, eş veya yine birlikte yürütülen paralarla ilgili olma ihtimali de çok güçlü. Belki de eşinin parasını yöneteceksin. Eşinin girişimleri. Bu da olabilir. Seçenekler sınırsız aslında astrolojide diyebilirim. Evet ve Nisan ayına girdiğimiz gibi sizin için bu bahsettiğim konuların hepsi tak diye karşınıza gelmeye başlayabilir. Nasıl bir yönde ilerleyeceğim, nasıl bir inisiyatif alalım, nasıl karar verelim diye düşünüyorsanız bence doğum haritanıza bir baktırın derim sevgili teraziler. Çünkü çok önemli bir dönemden geçiyorsunuz. Mutlu bir hafta diliyorum. Hoşçakalın. Akrep ve yükselen burcu akrep olan dostlar. Mart'ın son haftası 25 Mart bir dolunay yaşıyoruz. Tutulmayla başlıyoruz bu haftaya. Akrep burçları yönetici gezegeniniz balık burcuna geçti artık. Venüs ve Satürn'le birlikte. Aslında su elementinde olduğu için aslında destek oluyor size. Bu daha rahat bir akış sağlayacaktır. Fakat tutulma sizin için arka plan konuları aydınlatacak. Bilinmeyenleri, görmek istediklerinizi, iç dünyanızı, farkındalıklarınızı, ruhani konuları, meditasyonları, şifa çalışmalarını, dua, ibadet özellikle gerçekten çok fazla gündeminizde olacak. Çünkü yönetici gezegeniniz de artık balık burcunda. Hayatı böyle daha akışta, daha rahat, daha böyle sembolik durumlarla karşılayabilirsiniz sevgili akrep burçları. Çünkü tutulma dediğim gibi biraz arka planda olduğu zaman bu gibi konuları çalıştırır ve bazı akreplerde yalnız şöyle çalışacak. İlişkileriyle ilgili yanılsamaları, kafalarını karıştıran durumlar varsa orada bazı gelişmeler yaşayacak ve bazı akrepler çocuklarıyla ilgili bunları yaşayabilirler. Ve bir takım akreplerde bunu finansal yatırımlar kısmında özellikle piyasalarla ilgilenen bir akrepseniz bu alanda hissedebilirsiniz ki özellikle bu ay Nisan ayı boyunca da Mars, Satürn bu alanda birlikte ilerleyecekler. Buralara dikkat etmeniz gerekebilir. Ama bazı şeyler duyacaksınız. Bilmediğiniz konulardan haberiniz olacak. Bunlar bazen başkalarıyla, bazen de kendinizle ilgili olabilir. Evet, tam olarak pazartesi günü böyle bir tutulmayla başlıyoruz haftaya. Salı günü de aynı şekilde benzer etkiler, biraz stres yaratan, bunaltıcı etkiler olabilir. Bu genele yayılan bir etkidir bilginize. Fakat çarşamba günü itibariyle sizin için hayat ya da devran başka dönmeye başlıyor. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü sizin için bir böyle karar vermek isteriz ya bazen artık tamam ben bunu değiştirmeliyim veya şöyle bir karar vermeliyim. Kendimle ilgili bir yenilik yapmalıyım, bir alışveriş yapmalıyım, tarzımı değiştirmeliyim gibi hani günlük rutinlerimde bir yenilik yapmalıyım gibi kararlar alırız bazen. İşte böyle bir 2,5 gün. Üstelik de sürprizli bir 2,5 gün olacak. Çünkü Uranüs'ün Venüs'le sürpriz bir açısı var. Aniden gelen bir haber, bir yenilik, bir durum değişikliği sizi heyecanlandırabilir bu arada. Çünkü Venüs'ün aile falan da güzel etkileri, güzel açılımları olacak. Bunlar hem ilişkilerimize hem de ruhsal dünyamıza da iyi gelen etkilerdir. Bu 2,5 gün kah zorlansanız da ama yine de bence size fırsatlar verecek ve durduğunuz yerde bazı böyle kararlar alabilirsiniz. Evet efendim haftanın sonu itibariyle aslında cuma akşamı başlayan bir enerji var ki sizin finansal konularınız yani gelirleri, beklediğim bir parayı harcama ama ben diyorum ki siz harcama yapacaksınız. Yalnız harcama yaparken giyim, kuşam vesaire şunu unutmayın lütfen. Onlar bizim için dünyevi geçici şeyler. Çünkü
akrep burçlarını özellikle parasal anlamda önümüzdeki süreç için biraz dikkat etmeleri gerekiyor, uyarmak istiyorum. Bilhassa harcamalar konusunda, hatta Nisan ayının da burada önemli vurguları olacak. Mesela dijital bu paralar var ya, bitcoinler vesaire konular, diğer yatırımlar, işte borsa vesaire falan, buralarda da çok dikkat etmesi gerekecek efendim akrep burçlarının. Bu haftadan siz önleminizi alın. Çünkü haftaya bir, gelecek hafta bir Nisan'a girdiğimiz gibi Merkür Retrosu başlıyor. Yeni girişimler yaparken elimizi ayağımızı bağlayacak durumlarla karşılaşmayalım diyelim. Mutlu bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın. Yay ve yükselen burcu yay olan dostlar. 25 Mart haftası, hafta olarak baktığımızda aslında sizin için güzel bir hafta diyebilirim. Dönem olarak baktığımızda da önemli bir dönem. Öyle söyleyelim. Çünkü Mars, Satürn, Venüs, bunlar sizin için aile içindeki evle, yerleşim yeriyle ilgili bazı süreçleri yönettiğinizi gösteriyor ve bu aslında sürecek bir dönem. Onu söylemek istiyorum. Yani Nisan ayı itibariyle buralar daha kesin ve net çalışmaya başlar. Doğum haritanızın etki aldığı şekilde. Efendim bu haftaya pazartesi günü Ay Terazi burcunda başlıyoruz. Bir tutulma günü, aynı zamanda bir dolunay günü. Güzel etki alıyorsunuz çünkü sosyal çevreniz, kendinizi gösterdiğiniz, ön planda olduğunuz arkadaş, ekip çalışmaları, grup çalışmaları vesaire, onlarla ilgili bir dönem olacak. 2 gün sizin için. Belki bazı arkadaşlarınızla yol ayrımı yapabilirsiniz. Dahil olduğunuz bir gruptan belki ayrılabilirsiniz. Yeni bir seçim, yeni bir seçenek gelebilir. Böyle bir aslında sosyalleştiğiniz bir zaman dilimi ve bu sosyallik de aslında biraz aile bağlarını ya da aile içindeki kişilerle de bağlantılı durumları getirecektir. Evet, haftanın ortası sizin için biraz içe dönüş zamanı olabilir. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günü gece saatlerine kadar arka plan enerjiler çalışacak sevgili yaylar. Biraz düşünceli olacaksınız. Biraz daha soyut düşünebilirsiniz. Duygusal anlamda hassas olacağınız 1-2,5 gün olabilir. Ama aynı zamanda da önümüzdeki belki de günlere bazı planlar yapacaksınız. Biraz geriden bir şeyleri gözlemleyeceksiniz. Bazı konuları araştırabilirsiniz. Ve çok önemli bir dönem. Mesela bazı ibadet çalışmaları, dua, meditasyon gibi kendinize, içinize döndüğünüz ya da döneceğiniz bazı mesela merak ettiğiniz konuları araştırmak için ve duygusal anlamda kendinizle yüzleşebileceğiniz bir zaman dilimi, öyle söyleyelim. Tabii bazı yaylar için çalışma hayatlarını da çok ciddi bir şekilde gözden geçirecekleri bir dönem de olabilir bu 2,5 gün. Aynı zamanda şansla. Bakın, güzel bir aydınlanma getirebilir bu arada. İçinden çıkamadığınız bir konuda şak diye şöyle bir gelişme olabilir. Evet dersin, ben buldum, işte budur. Çünkü cumartesi ve pazar ay burcunuza geçiyor efendim, yay burcunda. Ve bahsettiğim konular aslında çok güçlü olasılıkla çalışabilir. Bir karar verebilirsiniz herhangi bir konuyla ilgili. Belki gezme, belki eğlence olacak. Bazıları için ilişkiler çok gündemde, özel hayatları. Çocukları olanların çocuklarının hayatlarındaki gelişmeler de olabilir. Ama mesela aşk hayatı ile ilgili güzel sürprizler de gelebilir. Beklenmedik bazı gelişmeler olabilir. Aklınızdaki kişiyle ya da duygusal bağ kurmak üzere olduğunuz kişiyle belki bir karar verebilirsiniz ama bence özel hayatla da çok bağlantılı olacaktır. Ve bu hafta Mart ayı bitiyor. Nisan ayına giriyoruz ve Nisan ayına girdiğimiz gibi yay burçları sizin için gerçekten çok önemli bir ay olabilir. Sizi destekleyen bir ay olabilir. Bu saymış olduğum konularda yepyeni olasılıklar sizi bekliyor diyebilirim. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Mutlu bir hafta diliyorum efendim. Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan dostlar. 25 Mart, Mart'ın son haftası ve sizin için çok önemli bir evre. Çünkü öncü burçlarda olduğu gibi sizin için de kariyer evinizde, hayatınızın tam tepe noktasında bir ay tutulması ve tabii ki dolunay yaşayacağız pazartesi günü. Özellikle haftanın ilk 2 günü çok etkili olacaktır ama tabii zamana yayılan bir enerji.
Süreç olarak da 6 ayı hep kapsar tutulmalar. Ve pazartesi, salı. Burada bir yenilenme, burada bir yeni başlangıç, burada bir tamamlanma. Mesleki anlamda, ailevi konularda bazı kararlar getirebilir. Bunlar mesela neler olabilir sizin hayatınızda? Yakınlarınızı ilgilendiren veya sosyal çevrenizi ilgilendiren, belki kardeşlerinizle ilgili konularda. Mesela bir statü değişimi de olabilir bu arada. Ama genellikle böyle bir yerlere de gidip gelebileceğiniz ya da böyle yeni bir durum, böyle yeni bir iş, proje vesaire de olabilir sevgili Oğlak burçları. Bu arada hani çok ani kararlar almamanızı tavsiye ederim. Özellikle tavsiye ederiz. Neden? Çünkü tutulmanın içinden geçtiğimiz süreçlerde kadersel etkilerdir ve ani verilecek kararlar belki sonrasında aslında bizi pişman da edebilir. O yüzden bu haftayı böyle bir geçiş haftası olarak düşünün lütfen. Haftanın ortasına geldiğimizde çarşamba, perşembe, cuma günü kafayı dağıtıyorsunuz. Sosyal bir 3 gün olacak. 2,5 gün aslında cuma akşam saatlerine, gece saatlerine kadar. Eğlenmek, keyif almak, sevdiğin insanlarla konuşmak. Hatta size çok iyi de gelebilir. Yani birileriyle görüşmek, derdini anlatmak, onların belki dertlerini dinlemek veya olaylara çözüm bakmak. Şöyle daha geniş birçok zihinden çıkan fikirle sizin hayatınızda da bir yol gösterici olabilir. Evet, hafta sonu. Ha bu arada çarşamba, perşembe günü, cuma da dahil aslında Uranüs'ün Venüs'te güzel bir şanslı bir açısı var. Bu alandan güzel destekler gelebilir, evet. Mesela nereden çalışır bu? Bakalım hemen. Aile içinden gelebilir, çalıştığınız insanlarla gelebilir, eşinden, ortaklı işlerden, bazılarının belki hayat arkadaşları ile ilgili de olabilir. Çok sosyal çünkü olacağınız, sevdiklerinizle olacağınız bir süreç. Cumartesi, pazar. İşte sizin de sakinleşeceğiniz, sakince şöyle durup düşüneceğiniz bir hafta sonu. Kendinize dönüyorsunuz, kalbinizi dinliyorsunuz. Biraz geçmişi ve geleceği değerlendiriyorsunuz. Bir takım konularda içsel olarak, manevi dünya olarak aslında çok zengin bir zaman dilimidir. Kişisel olarak biz deriz ki işte bugün bunalımdayım deriz. Hani aslında öyle bir şey değil bu. Tamamıyla gökyüzü bize diyor ki biraz bir dur bakalım, bir sakinleş ve bir kendini dinle. Ondan sonra bir zihnini biraz yavaşlat, acele etme gibi algılarsanız daha mantıklı ya da daha sağlıklı diyelim ilerleyeceksiniz. Sevgili Oğlak burçları, böyle bir hafta ve önemli bir süreç. Özellikle Nisan ayı girdiğinden itibaren, yani gelecek hafta için söylüyorum, sizin için hayatınızın köklerinizi daha çok aslında alışkanlıklarımızı, mevcut üzerimizde taşıdığımız sorumluluklar dahil buna, her şeyi yeniden hayata sokacak bir süreç geliyor. Çünkü gerçekten Nisan tutulması Oğlaklar için çok çok önemli. Harika bir hafta diliyorum. Sakince geçişi değerlendirin diyelim. Kova ve yükselen burcu Kova olan dostlar. 25 Mart haftasındayız. Mart ayı bu hafta bitiyor. Ama öyle bir bitiyor ki biterken bir tutulmayla, pazartesi günü ay tutulması ve dolunayla bizi karşılıyor. Ve bizi karşılarken de bazı şeyleri tamamlamak üzere geliyor. Pazartesi günü gerçekleşecek tutulmanın etkileri Ay Terazi burcunda bu arada size destek oluyor efendim. Uzun süredir uğraştığınız bir konu hakkında bir sonuçlanma, bir tamamlanma elde edebilirsiniz. Ve bu sizi sevinçle, sevindirici bir şekilde gelebilir. Bir mahkeme olabilir mesela. Uzun süredir süren bir davanın sonucu olabilir. Seyahat etmek olabilir. Yurt dışı ile ilgili, özellikle ticaret yapan, ticari konularda okul vardı ilerleyen biriyseniz yine bu anlamda önemlidir. Çünkü yurt dışı kapıları da burada açılıyor. Eğitim, mesela eğitim hayatı, yurt dışı ile ilgili bir eğitim, akademik kariyer vesaire, böyle bir açılım bekleyen, böyle bir haber bekleyen Kova olabilirsiniz. Yine buralar sizin için güzeldir. Aynı zamanda kişisel gelişim, felsefe ile ilgili konular, kendini bu yolda donatım haline getirmek, donanmak, bir eğitim almak mesela.
yine bunların içerisinde olacaktır ve pazartesi, salı günü de buna benzer konular gündeminizde. Ve haftanın ortası çarşamba, perşembe, cuma gece saatlerine kadar siz biraz işinizi düzenliyorsunuz sanki. Oradaki alanlarda bir yenilik, bir düzenleme yapıyorsunuz. Bazı görüşmeler olabilir çalışanlar için. Mesela diğer koşulda bir annesindir, bir babasındır, bir patronsundur ya da işte böyle bir otorite figürü birisiysen de hayatının her alanında sana bağlı olan duygusal olarak ya da kan bağın olduğu kişilerle de bazı konuları konuşmak, bir söz hakkı istemek ve fikrini beyan etmek için de değerlendireceksiniz diyebilirim. Bu arada şu anda Mars balık Satürn'le beraber, Venüs de aynı şekilde burada ve siz aslında kazançlarınızı belirliyorsunuz. İleriye yönelik hedeflerinizi belirliyorsunuz. Orada mesela çalışan bir kovaysanız belki yeni bir kazanç kapısı düşünebilir. Orada bazı planlar, yine bu tutulmanın etkileri, bu arada bunları söyleyeyim. Kovaların bu gelişmelerin ucunda sanki finansal konu, kazançlar, gelir dağılımı vesaire gibi konular olabilir. Doğum haritasının tabii etkilerine göre ve bu bir süreçtir. Asla sadece bu haftaya yönelik bir durum değil. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Efendim, bu arada şanslı da mesela Perşembe günü sürpriz bir haber gelir. Yeni bir çıkış yolu olur. Güzel bir gelişme olabilir. Hem aşkta hem ilişkilerde şanslı olabileceğiniz bir haftadasınız. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Hafta sonuna baktığımızda cumartesi, pazar bu haftayı en sosyal, en rahat, en keyifli geçirilecek burç olabilirsiniz. Çok sosyal bir hafta sonu. Davetler, yemekler, organizasyonlar, arkadaşlarla olan telefon veya belki birebir görüşmeler gündeminizde olacaktır. Yine süreç olarak şöyle bir şey hatırlatmak istiyorum sizlere. Bu yani bu bahsettiğim sosyalleşmeler önümüzdeki süreç içerisinde önemli bazı bilgi paylaşımları getirebilir bu arada. Çünkü Nisan ayında sizin için çok önemli girişimler, böyle hızlı başlangıçlar dönemi geliyor. Özellikle 8 Nisan tutulması belki bunlara bir işaret gibi duruyor efendim. Mutlu bir hafta diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Balıklar, yükselen burcu balık olan dostlar. Evet, 25 Mart haftasındayız. Mart ayını tutulmayla kapatıyoruz. Pazartesi günü yaşayacağımız bir dolunay ve aynı zamanda ay tutulması. Balıkların parasal konularını ilgilendiriyor. Daha doğrusu bir ortak diyelim bir şeyiniz var. Onu satmaya çalışıyorsunuz ya da ondan gelir elde etmeye çalışıyorsunuz. Eşiniz de olur, ortağınız da olabilir vesaire. Bu alanda bir girişme, bir tamamlanma yaşayacaksınız. Bazı krizlerin de aslında kapılarını böyle hafiften aralayabilir. Bu krizler tabii doğum haritasına göre ilgili gelişmeleri getirebilir. Neden söylüyorum bunu? Çünkü balıklar önemli bir evrede olabilirsiniz. Mars da burcunuzda artık bu arada Satürn'le birlikte. Dolayısıyla da böyle zorlu bir koşudasınız sanki. Zorlu bir yolda koşuyorsunuz ve hep bir şeyleri aşmak, hep bir engel çıkıyor ve siz onları çözmek durumunda kalıyor olabilirsiniz ama bu evrensel olarak böyle baktığımızda çok önemli bir zaman dilimidir. Böyle bütüne katkı sağlayan, farkındalığı yüksek, ki balıklarda genelde bu çok vardır. Böyle bir haritanız varsa ya da siz böyle bazı şeyleri daha farkındaysanız bunlar çok daha kolay olacaktır sevgili balık burçları. Evet, haftanın ortasında geziye mi gidiyorsunuz? Gezmeye mi gidiyorsunuz? Çarşamba, perşembe, cuma günleri böyle bir seyahat olabilir. Uzun vadede böyle bir plan, bir tatil planı yapabilirsiniz. Uluslararası ilişkileriniz varsa eğitim, öğrenim, belki bir mahkeme, belki bir sınavınız var. İşte böyle bir 2,5 gün ama güzel de olacak. Çünkü orada Uranüs'ün Venüs'te çok şanslı bir açısı var. Bize destek olan, beklemediğimiz yerden emek verdiğimiz bir konuda bir yenilik, yeni bir durum gelişebilir. Yeni bir haber gelebilir mesela. Haftanın ortası sizin için güzel. Ay ve Venüs'ün de güzel etkileri var. Bu alanda çünkü su elementi güçlü, oldukça güçlü gökyüzünde. Duygusal anlamda hassasiyetler, işaretleri takip etmek çok önemli mesajlar getirebilir efendim size. Hafta sonu cumartesi, pazar sevgili balıklar.
mesleki konular, iş, düzenleme, oradaki kararlar, oradaki gelişmeler vesaire. Uzak hedefleriniz, geleceğe yönelik konular burada biraz böyle aklınızı meşgul edebilir. Orada bazı düzenlemeler, bazı mesela anne babalar çocukları için belki bunları düşünecekler. Veya bir iş sahibisin ya da çalışansın, kariyerle ilgili yeni planlar, hani bunlar fikirsel anlamda olabilir. Belki bazılarından bilgi falan almak doğru olabilir. Hani kararsız kaldığınız konularda. Evet, böyle bir zaman dilimi Satürn Mars'la beraber burcunuzda bir yandan sizi çok aktifleştiriyor. Diğer yandan ise zaman zaman böyle kararsızlıklar getirebilir. Şimdi Nisan ayı geliyor, diğer hafta. Nisan ayı için şöyle bir şey söyleyeceğim. Uğruna mücadele ettiğin, uğruna fedakarlıklarda bulunduğun tüm konularda yeni bir dönem başlıyor, öyle söyleyelim. Mutlu bir hafta ve izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın.